Yenziwe ngefele legusha ukombathisa isono. Ewe bantakwethu, kunjalo. Oko ke kudalwa lukholo olufutshane, kuba uMaria ubala usuku lwesithathu uba umzimba ngoku kumele uqalise ukubola. Manxa iphi Maria? Wayetshilo nje wathi kwelesithathu uza kuvuka. Ewe bantakwethu, kanti kumhla ukubola kuhlanganiswa namandla kaOsenyangweni. Kaloku uvuko lukaYesu kusisiqalo sokubuyiswa kwezinto kwindawo yazo. Nokuba sele, ewe bantakwethu, zihambe umgama omde kangakananina ukonakala, uvuko ngamandla kwabafileyo lukholo. Ewe bantakwethu, ngungomso uvuko, ngunaphakade uvuko, ngumthonyama, ewe bantakwethu, wokuqhagamishela ukholo lwayizolo nonaphakade kanaphakade. Lithemba kulothe kuAdam wenyama, uMelkhitizeki, kwanamakholwa aginywe lulwandle. Ewe bantakwethu, kunjalo. Apho kuthiwa noPetros, ingathi ubuthathaka bakhe uPetros baziwa lizulu, lisuke ke lona lolula isandla senceba ukuze yena aqamele kuso. Ewe bantakwethu, kakade uvuko yinceba entsha kwabawo abangenamandla, ngumvusi kwababuthathaka, lithemba kwabafileyo, umluleki wempazamo. Kwenzeke ingxakana edale uba uPetros ohlukane noYesu ebubini. Ewe bantakwethu, lisibakele ngoba ubusuku belishwa apho elaqhaji, ewe uPetros lalifuna ukuveza uba lona likholwe ukudlula abanye, yaye lithembakala, ewe bantakwethu, ukudlula abanye abafundi nabafike kuqala kuYesu. Ewe bantakwethu, bangakushiya bonke aba, kodwa mna ndakufapufa khona. Ewe bantakwethu, noPetros walibala okokuba umntu lo usisono, yaye nesono ikwangumntu. Ewe bantakwethu, akukho mohluko xa uzibone izinto, enye izalana nenye, kwa enye ingenye, nogama enye nayo ingenye. Ewe bantakwethu, ingqondo yomntu ibuthathaka, ikhawuleza itsalele kwicala elichasene noThixo. Ewe kunjalo, akuwa ke umntu adinga amandla ongummangaliso ovuko ukuze abone izinto ngokutsha. Ewe bantakwethu, kuba lo gama izinto zisakuhambela kakuhle, kuba lula ukuthetha de kome amathe, kodwa mhlangamini imeva lingene kwisikhondo seliso, ukuthetha kona, ewe bantakwethu, akunakufana nayizolo. Mhla igqatswe ngomlilo wemibuzo uPetros, ile nkosikazi imana nje ukuthi wena uyafana naye, wathi lo mntu andazani naye, andizange ndimbone mna nasembalini. Ewe bantakwethu, kwathoba indlela umntu akholwa ngayo esidlangalaleni iyahluka kwindlela akholwa ngayo bucala. Ewe bantakwethu, ukholo lasekukhanyeni liyohluka kukholo lasebumnyameni. Le nkosikazi imbambe kukholo lwabucala uPetros, wathi yena, ewe bantakwethu, nasemdudweni andimazi lo mntu, andizange ndambona. Kambe ukholo lwabucala lusoloko luyiphika into yokholo lwasesidlangalaleni. Ewe bantakwethu, kuhlangene amehlo kaPetros evela kanye, egqiba kanye kugqibezela. Ewe bantakwethu, isivakalise sithi lo mntu andimazi, ahlangana nakaYesu. Kwangoko kweqatha ilizwi layizolo elithi ingekakhali inkukhu wena uyakube sele undikhanyele. Ewe. Ewe bantakwethu, uYesu ethothisa lizwi ekanye kuPetros. Ewe bantakwethu, akuzibona ubuthathaka bakhe uPetros walila ngelithi, ndingcatshe mna nenkosi yam. Kaloku uPetros ungumngcatshi ofana twatse noJudas Iskariyoti. Ewe bantakwethu, bohlukana noYesu uPetros ezazi ukuba ungumntu yaye ubuthathaka. Ewe bantakwethu, ubuntu buthetha ukungomeleli kuye. Ewe bantakwethu, inyaniso kwaphela, ewe, kukuthobeka, ukungazazi izinto zangomso. Ewe bantakwethu, xelela abafundi sakuhlangana eGalili, kodwa ningamshiyi uPetros. Ewe bantakwethu, wayazi uPetros oba xa kunje, ewe bantakwethu, ungumlahlelwa ngaphandle, wabuyela elizweni. Ewe bantakwethu, kanye oku kukaDemas emva kokushiywa etshiswa ngumvandedwa, kodwa inkosi ngenceba yamlanda ngokwayo. Lo gama kweli cala kusithiwa uze uncede uxelele bonke abafundi, kodwa ungamshiyi uPetros. Kwelinye icala uYesu uyamlanda esithi kuye, Simon kaYona, uyandithandana? Ewe bantakwethu, kwelinye uyaleza umyalezo othi unganishiyi. Ewe bantakwethu, ungamshiyi uPetros. Ewe bantakwethu, ewe ethotyelwe umyalezo lizulu. uPetros ungumenzakalisi wayizolo kaKristu, umphiki wakhe, ixoki. Ewe bantakwethu, emphika uYesu engenakuzenzela nto ephakathi kwentshaba, kodwa woyisakala. Ewe bantakwethu, wakoyisa ukufa uYesu, wabuya wamxolela uPetros ngelithi kuye kwanele, embuyisela kuye. Ewe bantakwethu, ze nibaxelele bonke abafundi, kodwa ningamshiyi uPetros. Ewe bantakwethu, oku kwenzekile kuthi bantu. Ewe bantakwethu, kunyanzelekile okokuba uxolele. Ewe bantakwethu, oPetros, ewe, ngamini ithile ebabekuhlaba ngemeva ezithendeni. Ewe bantakwethu, esinye uPetros ungumntu ohlala-hlale ethanda nje abe nexesha lokuvukelwa bubuntu bakhe ngoku esedabini lenkosi yethu Yesu Kristu. Ewe bantakwethu, kunjalo, ubomi obu unexesha lokokuba ube ungumntu nje ukhangele ngemva izivubeko zokuphikwa nokuphathwa kakubi nokubekwa idolo esifubeni ngoPetros. Kodwa noxa kunjalo, xa ivuka inkosi yethu Yesu Kristu kuyo yonke into, zeningamshiyi uPetros. Ewe bantakwethu, abanye oPetros mhlawumbi nawe bakuphatha kakubi ungumntwana ukwimeko kaYesu engenakuzenzela nto. Ewe bantakwethu, wena kodwa namhlanje bacela isonga kuwe, umele ubanike, kuba noYesu emva kovuko wamnceda uPetros, wayeza kumnceda noJudas Iscariot. Ewe bantakwethu, ewe, ebomini bethu sinabo uPetros, izinto ezaziphosa isonka ezinjeni endaweni yokusinika wena, kodwa namhlanje uThixo, ewe bantakwethu, ukuphakamisile ngamandla ovuko. Ewe bantakwethu, zona zithotyiwe. Ungamlibali uPetros xa ubhiyozela izinto uThixo akwenzele zona. Ewe bantakwethu, ubabize beze abakuncedileyo kwimpumelelo yakho, kodwa ubize kwakunye noPetros. Ewe bantakwethu, naye nceda. Ewe bantakwethu, ekhangela ithuba ngoku uPetros loba angenza njani na ukubuyela kuKristu, kodwa uKristu ngawakhe amandla wasuka wasondeza isandla esithi, Petros, uyandithandana? Ewe bantakwethu, kunjalo, namhlanje mhlawumbi nawe uphumelele, ewe, kwizinto ezininzi uThixo akuncede ngazo. Ungakhe uzibambezele ngenzondo yokuzonda oPetros ababekuphethe kakubi izolo. uThixo ngamandla ovuko ukwenze umntu emva kokuba ekuvuthulule uThixo enkunkumeni. Namhlanje ungumntu phakathi kwabantu, kunjalo nje onamandla, kodwa uPetros ebekuphethe kakubi izolo, yena usenkunkumeni. Xa ubhiyoza, ubhiyozela into oyenzele nguThixo. Ubabize abo abakuncedileyo bakwenza umntu, kodwa ungamshiyi. Akamshiyi noPetros. Ewe bantakwethu, kunjalo, kunjalo kakade. INkosi yethu Yesu Kristu namhlanje isifundisa okokuba ewe bantakwethu, bakho abanenzondo ngenxa yokuphathwa kakubi ngoPetros. Abanye badlwengulwa, ewe, ebuntwaneni babo basenezo zingqala, kodwa uThixo wabaphumelelisa phakathi kwabo bubi. Namhlanje bangabantu, ewe bantakwethu, ngenxa yenceba namandla ovuko enkosi yethu Yesu Kristu. Xa nibhiyoza, nibhiyozela inceba nothando likaThixo anithathe wenibeka apho uThixo. Ningabalibali ababeniphethe kakuhle, kodwa naye uPetros ningamshiyi, ningamshiyi. Ungamncami uThixo kwimvuselelo yomhlobo wenene FM. Ubuso wakho umsebenzi libatshazwi igama lakho. Ubuso wakho umsebenzi libatshazwi igama lakho. Ubuso wakho, ubuso wakho umsebenzi libatshazwi igama lakho, libatshazwi. Jehova, buso wakho, Jehova, buso wakho libatshazwi igama lakho, igama lakho. Jehova, buso wakho, buso wakho umsebenzi libatshazwi igama lakho, igama lakho. Jehova, buso wakho, buso wakho umsebenzi libatshazwi igama lakho, igama lakho. Babathela umoya, umoya wakho ingcwele, kuze lidunyiswe igama lakho. Jehova, thela umoya, thela umoya wakho ngcwele, ukuze lidunyiswe igama lakho. Moya ongcwele, buso wakho, buso wakho umsebenzi, Jesus, libatshazwe igama lakho. Enkosi Moya ongcwele, buso wakho umsebenzi, Enkosi yami, buso wakho libatshazwe igama lakho, libatshazwe igama lakho. Jehova, qala intwentshe empilweni zethu, buso wakho umsebenzi lise libatshazwe igama lakho. Oh my God. Jehova, buso wakho umsebenzi, buso wakho umsebenzi empilweni zethu, lise libatshazwe igama lakho. Jehova, buso wakho umsebenzi emabandleni, buso wakho umsebenzi Baba empilweni zethu, lise libatshazwe. Oh my God, we thank you Lord, we thank you Jesus. Buso wakho, buso wakho umsebenzi, lise libatshazwe igama lakho. Thank you Jesus. 7 imizuzu phambi kwayo insimbi yesibhozo kumhlobo na FM. Enkosi kakhulu umfundisi, siyabulele kakhulu. Phulaphula phasi siphakula ncwadi kaMarko isahluko seseshumi nesithandathu ivesi yesixhenxe. Hambani ke niye nibaxelele abafundi bakhe noPetro.